Ростелеком компани те ачасене хӳтӗлемелли кун умӗн пӗчӗкскерсем валли хаваслӑ мероприяти ирттерчӗ. Ростелекомпа пӗрле старта тухар ятпа иртрӗ вӑл. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Кукеҫри интернат шкулта вӗренекенсем вӗренӳ ҫулне питӗ хаваслӑ вӗҫлерӗҫ. Ростелеком йӗркеленӗ спорт ӑмӑртӑвне виҫӗ хастар ушкӑн хутшӑнчӗ. Вӗрен ҫинче хӑнӑхтарусем турӗҫ, шурлӑхран каҫса ГТО виҫисене пурнӑҫларӗҫ. Чӑн-чӑн скалолазсем пекех скалодрома та парӑнтарчӗҫ вӗсем. Паянхи хӗвеллӗ кун пире Ростелекомри ҫыннисем вӑййа чӗнчӗҫ. Эпир унта хаваслӑн килтӗмӗр. Эпир кунта вылярӑмӑр, вӑйӑсем сикрӗмӗр. Пире кунта питӗ килӗшрӗ. Ростелеком ҫакӑн пек уявсем час-часах ирттерет. Волонтерсене явӑҫтарса ача-пӑчана пушӑ вӑхӑтне хаваслӑ ҫеҫ мар, усӑллӑ ирттерме хӑнӑхтарать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине явӑҫтарма Ростелекомпа пӗрле «Старта тухар» акци ҫулталӑкне икӗ хут, хӗлле тата ҫулла иртет. Пӗрле тунӑ ҫакӑн пек творчество проектсем пирӗн питӗ хаклӑ. Ҫапла пулнипе Ростелекома эпир питӗ тав тӑвасшӑн. Мӗншӗн тесен именно Ростелеком пире ҫакӑн пек тӗрлӗрен палӑртуллӑ акцисем ирттерме пулӑшать. Вӗсем пирӗн валли пурне те хатӗрлесе параҫҫӗ. Эпир кунта килетпӗр те савӑнатпӑр, чупатпӑр, тӗрлӗрен пултарулӑхсене хамӑрне майлаштарса тӗллесе пӑхатпӑр, пултаратпӑр ӑна тума, пултараймастпӑр тесе. Ҫакӑн пек уявсене Ростелеком ӗҫченӗсем Раҫҫейри ытти хуласенче те ирттереҫҫӗ. Виҫӗ ҫул хушшинче 400 ача Ростелекомпа пӗрле старта тухнӑ. Молодец!